Nannut nunatsinni ukiuni kingullerni takussaaleriartorput, inoqarfinnut qanillattortalernerat aamma ajornartorsiutaaleriartorpoq. Killiffissiuiniarluta maani pulaartugut siulliit isereerput. Arnat inuusuttuaqqat Kinamiissimasut Illerup naalivinnerani naggasiutigissavagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartugut ikaarsaarfiginnginnerani ilanngutassiamik takusaqalerpugut, tassa nannut nunatsinni ukiuni kingullerni pisarnerminngaanniit takussaaneroqaat. Suleqatitta Toora Evaldsenip Pinngortitaleriffimmi uumasulerisutut ilinniartooq pulaarpaa. Nunatsinni nannut qasseqqissaanersut ilisimaneqanngillat, taamaattoq Tunumi kisitsisoqarsimavoq. Jeg har ikke en enkelt tal, fordi det er forskellig fra sted. Aalajangersimasumik kisitsisaateqanngilanga, nannut sumiiffimmik sumiiffimmut nannut amerlassusat assigiinngimmata. Kalaallit Nunaata Avannaata Kitaani nannut 3000 missaaniipput. Taakkua Canadamut ingerlaartartuupput, nunatsinnut Canadamullu utikattuullutik. Sikungaangat nunatsinnukartarput, aasakkullu amerlanerit Canadamukartarlutik. Nannumik Tunumi inoqarfimmut tikiussimasumik piffissami kingullermi arlaleriarluni aamma siumuisoqarpoq. Fernando Ugarte oqarpoq nangillunilu. Ja, de kommer nær by og bygder, fordi de kan. Tunumi siorna kisitsisoqarnikuuvoq, kisitsillu tiguliivippagut, suli naammassinngilaarmata tiguliivippagulli. Kitaata Kujataani nanoqarpianngilaq, 1800-kkut naalerneranni nannut 75 missaanni pisarineqarsimapput. Tassa Kitaata Kujataani nannut ukiut 50 ingerlaneranni nannut 1000 sinnerlugit pisarineqarsimammata ullumikkut soqanngilaq. Ullumikkut nannut Tunuminngaanniit sikorsuit aqqutigalugit Kujataanukartartut neriniarfissaqarluarunik tassaniiginnarsinnaapput. Jeg mente var mest for folk i Illoqarfinnut nunaqarfinnullu nannut takkuttarput sivisuumik angalasinnaagamik. Naamasagissorujussuugamillu nerisassarsiorlutik naamasatik ornittarpaat illoqarfinnullu nunaqarfinnulluunniit apuussinnaallutik. Kalaallit Nunaannili sumiluunniit nanoqarpoq. Taamaammat ilaanni naapinneqarsinnaasarput. Soormitaavaana nannut illoqarfinnut nunaqarfinnullu qaninngortalertut. Grønland er kæmpestor. Arlaannik kisitsigaangatta ukiut aalajangersimasut qaangiukkaangata tassani kisitseqqittarpugut. 2005-imi Avannaata Kitaaneersut piniartut tamaasa misissuilluta oqaloqatigisimavagut. Taassuma kingorna 2009-miit 14-ip tungaanut nannut nalunaaqutserneqarsimasut misissuiffigaagut, tassanilu aamma nannut 100 nalunaaqutserneqarlutik. Ja, ilanngutassiami peqataasumik qujariarluta KNR.BK siulittaasuat Nikolaj Jeremiassen aamma Karl Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Tassa oqaatigisinnaavara ilissi marluullusi nannuttareernikuuvusi. Taamaammat immaqa aallarniutigissallugu tulluarpoq, nannukkassi imaluunniit qanga nannoqqaarpisi, illit immaqa Nikolaj siulliunnguit. Aap, tassa uagut nunaqarfigisarput Kangerlummiippoq Kitaani. Taamaammat nunaqarfipput eqqarsaatigalugu qimallugu angalanngikkaanni nannunneq ajornakusoorpoq. Aammalu iluatsitsinikkut tamaani sinerissap qanittuani anngukkaangata qanga nannut pisarineqartarpoq. Kisianni uanga 93-imi pernarpunga aatsaat nannumik, tassa ukiorlusereerlunga. Taamanikkut Attup Uummannaata sioraani 30 sømil missaani affanniarluta sikusinaani nannumik pernarpunga aatsaat. Tassa avannaani? Suu. Avannaata Kitaani. Illimmi Karl Kristian? Aap, tassa uagut peroriartornitsinni Uummannap tulluani oqarama kukkuneruallaarunanngilaq, taamanikkut nannut qaqutigoortorujussuupput peroriartornitsinni. Aamma piniartutut perorsagaanitsinni soorunami takornartaagaluartoq qanoq piniarneqarnissaanut ilitsersuunneqarnitsinni ilaareerpoq. Kisianni uagut aatsaat aamma naleqqutingaatigaluartut 97-imi aatsaat nannoqqaarpugut. Tassa taamanikkut oqarnittut nannut qaqutigooramik. Taava kisianni 97-imi nannoqqaarnitta eqqaagaanni taamanikkut nunaqqatigiinnguani angisuumik pisaqartoqartillugu persuarsioqatigiinnerit atuupput. Tassa angisuumik pisaqartoqartillugu nuannaartoqartarpoq aamma. Nunaqqatigiit tamarmik sapinngisamik ussertarpaat pisarineqartamakku. Kisianni ullumikkut allarluinnanngornikuuvoq 2005-imi eqqissimattaalernerisa kingorna ilaatigut pisaqanngitsoortoqarsinnaasarpoq tassa nunguttarami pisassat ingerlaginnaq. Assinikkut takusaqalaalerpugut assiutitit tassa assit taakkua aajuku ukuuku sumi? Tassa ukua assit Niaqornaninngaanniit avammut, takanunga avammungaatsiaq. Kitaata sikuini nannunniartarpugut. Taakkualu assit tamarmik tasamani pisaapput. Una kingulleq assi siorna pisarivarput. Avataata sikuini. Kisianni oqarnittut 5-imi eqqissimattaalernerisa kingorna 97-imi nannoqqaariarluta ukiut tamaasa nannuttaartarpugut angalaqatigiit angalaqatigullu. Kisianni eqqissimatinneqalermata ilaatigut pisaqanngitsoorsinnaasarpugut ukiut tulleriiaarlugit. Kisianni iluatsitsisut taakku pisaqartarput. Imaattoq. Nikkulaaq, qanimut nannummi takulluni piniartilluni qanoq misinnartarpa, misigissutit suusarpat? Piniakkat pilerinarluinnartut tassa uanga marluk, piniakkat tamarmik pilerinarput. Inuussutissarsiutigigatsigumi pisagut inuussutigigatsigit. Nanoq qilalugarlu pilerigilluinnartuuakka. Kisianni nannummi takugama ilimasunngilluinnarfinni imaattoq. Angallatinnguanni taamanikkut raajarniutiginikuusanni. Initaani ajoqqaasinnarlunga anillakkama qinnguserama ingerlaannaq nanoq takuara qinertoqareeraluartoq. Taava ingerlaannaq piumaffigivakka sikusinaanut nioqqullunga. Aallaasinga imassat sikusinnarlunga ingerlaannaq ima pilerigitigivara ila siku aggornerupput. Seqqussallugu ungasikkami periassallugu. Taava qanillattorniarlugu. Tassa arpaannaq ingerlaannaq sikumut pigama malillugu aallarpunga. Taanna qimaalluni aallarami immaqa angallatip perpalua pisimanerlugu naassanngikkaluarpaatigut. Imaanut avalaannartartoq uanga avalaannarsinnaannginnama sikutigorlunga sivisuumik malersorlunga aatsaat pisarivara. Pisariniarnera qanoq ittarpa? Tassa immaqa, tassami qanippat piniakkanut soorlu taama pisartugut. Iluatsikkaangatsigit taamatut piniarnermi sekunti isumalerujussuuvoq piniakkanut. Taamaammat periarfissaq siulleq ajornartinnagu periartarpagut. Kisianni taamanikkut imannak ungavaatigigaluarpara ungavarterisarninni allaat taanna malitara ila takusaqaranilu tusagaqannginnami imannak takusaqannginnami inummik. Piniakkerisoq. Eqqissivillunga naggataatigut piniarpara ilisimasassarsiorlunga paasisassarsiutigalugu qanoq piniartarnersoq. Ussuk persarigaa uanga taqissorpara taanna pernartassaaq. Assaa. Aamma takoqarneqaaq, ataatsikkut immamut aqqarlutik pissikkamik. Tassanilu paasinilu nuillattaarlutik qaqissillugu utaqqivara allaat qaqiffissaqanngimmat. Karl Kristian, illimmi nannummi siumueqqaaravit misigissutit suuppat? Tassa oqarnittut taamanikkut piniartunngoratta qaqutigoortuugami aamma pisaqartoqartarnerani piniartuulluni pilerinartuupput qaqutigoornerit immaqa taamanikkut kisianni aamma nannut pilerinaannarata kisianni Issittumi piniakkat ataqqinartorsuit ilagigamik nanoq. Taamanikkut pingaartumik. Ullumikkut sanilliullugu allaanerulluinnarpoq misigissutit taamanikkut piniakkamut. Tassa takornartaarlutillu. Uagutitulli piniartuugamik ila. Aamma oqaluttuunneqartarnagu kingornatigut uppernarsarpugut silassorissorsuugami nannut. Nujuartarsuullutillu kukkutaaraanni annaarneqarsinnaallutik. Taamaammat nannunniartartut tamakku nannukkajorsiillu oqaluttuaraangata assut nuannertarpugut taamarsuaq nannuttannginnatta killilersugaalernerat ilaatigut aamma patsisaalluni immaqa. Kisianni piniagaq ujarlugu toraruminaatsorsuusarpoq aamma ilassuuttarnermut ila eqqisseqqinnaarluni Issittumi uumasuugami kisianni nujuartaalluni. Taamaammat qanoq toraaraanni pissuseqarnissaq tamarmik annaannginnissaannut ima piareersarfiusarput. Kisianni takoqqaarluni isini aamma tikeqqaarlunga pisa tulluinnartorujuuvoq. Aamma piniartorpassuit taamanikkut nannunneq ajoramik, oqarnittut qaqutigooramik. Kisianni massakkut ima nalinginnaalertigipput sukkulluunniit siumorneqarsinnaallutik. Taanna allaanarussutigivaat kisianni aamma taamanikkut sikoornertorujussuuvoq. 90-ikkut ingerlaneranni ullumikkumut sanilliullugu taavalu nannut eqqissisimaneqarnera sioqqutilaannguarlugu aalaakkaasumik sikoortarnera annikilliartulernikuuvoq. Marloqimmik taamaalillutik piniartut eqqugaanikuupput pinngortami inuussutissarsiorfimminni aammalu piniakkaminni eqqissisimatittoqalernerani. Massakkumut taakku sunniutilerujuupput. Taamani ilissi nannoqqaarassi tassa ima oqartoqarsinnaava soorlu nannut illoqarfimmi qanillattortartut akuttusoorujorujussuusut. Eqqaamasaqarpisi? Tassa taanna soorlu Karl Kristian oqaatigigaa taamanikkut nannut akuttupput. Soorlu aasakkut aamma takkuttoqartarput akuttusuunik. Aammalu ukiukkut taamatut nannuttartut akuttupput. Massakkutut ima akulikitsiginngillat inoqarfinnut qanillattorlutik. Taanna massakkut killiffipput imaannaanngitsorujussuuvoq inuiaqatigiinni. Taannannguaq uterfigissavarput, Kujataani pisimasut takusaqarfigissagatsigit iserfigissavarput. Tassa ukioq manna Kujataani nannut takussaasut tusarsaasarput sikorsuaqarnerami pissutaatinneqarpoq. Qaqortumi ullaaq manna ullaanit allanit allaaneruvoq. Tassami arfineq-pingasunngoriartortoq nalinginnaanngitsumik illoqarfitsinniittoqarpoq. Tamannalu Facebookikkut aamma takussaaqaaq. Aap, tassa februaarip 27-ani ukioq manna Qaqortup illoqarfiani nanoq takuneqarmat illoqarfimmi aalassaneqangaatsiarpoq. Ja, tassa puigorallarnavianngilara. Nanorli taanna aamma illup qaavanukarsimasoq tusarparput. Ima, atsissimik najugaqaratta apikuluulaarnikuullunilu taava igalaavaqqakkut takivaar ima. Isigaatutisoq taava. Inimukarat allamut. Aamma illup qaavani qaqerpalilluni angalaarluni. Nannumik pingaartup Ortu Olip qaammatit tallimat qaangiutereeraluartut ullaaq taanna eqqaamalluarpaa. Ullaaq iterama pisarnit ilak iteqatigeriarlugit kaffiseriarlunga ulloq nalinginnartoq aallartippoq. Sumut isumataaterujussuarlugit. Ukioq manna nannut Kujataani ukiunut allanut naleqqiullugu takussaangaatsiarput. Mamakkullu. Tamanna piniartup sikorsuaqarnerujussua isumaliutigaa. Uanga ilimagiinnarpara tassa sikorsuaqarnerani nannut amerlatserujussuaqqasut. Nannut illoqarfinnut qaninngoortut ukioq manna assut takussaapput. Nanortalimmi Qaqortumilu illoqarfimmiittut takuneqarput. Kommune Kujallermi nannut ukiumut sisamat pisarineqarsinnaapput. Uanga isummat ukiuni kingullerni tulleriinni nannut taama amerlatsikkiartortigisut pisassat ikippallaarujussualernikuupput. Politikerit oqartarneratut kalaaliminertornerulernissaq eqqarsaatigissagaanni ikippallaarujorujorujussuarput. Piniartup Ortu Olip kissaataa aajuna. Tassa pinngitsuuinnatta pisassat amerlatsittariaqarput. Una uumasut saamasiinnginnami qaasuttuugami inuit paasisariaqaavikkaluarpaat. Immaqaluunniit politikerit paasisariaqaraluarpaat. Una uumasut qaasuttuummat ulorianarsinnaasorujussuuvoq. Soorlu qanittukkut Tunumi Italiarmeersoq saasutsereerpoq. Takoreersinnaagaluarpaat. Nannuttassat amerlinneqarnissaat taanna suaartaatigiinnavittaraluarparput peqatigiiffitsinninngaanniit, KNAPK-minngaanniit. Piniartulli nannumik piseqaqqinnissi kissaatigaa. Nanoq uanga mamarisukuluugakku soorunami pisaqarnissara kissaatigiuaaniittarpara ukiut tamaat. Ja, ilanngutassiami qujariarluta maanna Ittoqqortoormiini piniarnermut nakkutilliisoq attaveqarfigisussanngorparput. Erling Madsen maanna attaveqarfigaarput. Aluu, Erlingi. Aluu? Qanorippisi? Ajunngilaq. Aap. Tassa nannut illoqarfinnut qanillattortarnerat tusarsaasorujussuuvoq. Ittoqqortoormiini piffissami matumani nannut qanoq akulikitsigippat? Tassa aasaq manna juulip qaammataa imaqornialermat massakkut saavilermata nannut takussaaqqaat ullut tamaasa isiginnaartarpagut illoqarfiup saavaniittut. Tassa illoqarfimmi nanoq qanillattoriasaarsinnaasumik pasittaassaqarnermi atuarfiit meeqqeriviillu qanoq sillimaniartarpat? Tassa taama pisoqartillugu qujanartumik qaqutigoorpoq, kisianni atuarfiup pisortaa sianerfigisarpara ilisimatillugu eqqatsinni nanoqartoq. Arlaatigut suleqatigiileriasaartarpisi taamatut pasittaassisoqartillugu? Tassa saatsinni nanoqaraangat tamatta aajutsineq ajoratsigu, tamatta piareeqqasaqaagut, aamma nalinginnarmik politiit maaniittut saaffigisarpakka pisariaqartillugu aamma taakku ikiortigisarlugit. Paaserusunnassooq tassa aamma tusarsaajuartarami assit aamma takusartakkagut Ittoqqortoormiini assit takujuarpagut nannut qanillattortut. Illit nakkutilliisut sulininni taamatut nannumik pasittaassaqarnermik imaluunniit qanillattortoqarnermik qanoq suleriuseqartarpit nakkutilliisutut? Tassa ullut tamaasa soorunami piareeqqajuaannarpugut, sukkulluunniit avalatsortarpugut. Kisianni nalinginnaasumik ataasinngornermi tallimanngornermi ilanngullugu ullaakkut arfinerniit arfineq pingasut tungaanut illoqarfik kaajallattarpagut. Suna tamaat nanoqarfiusinnaasoq misissortarlugu atuartut atuariartunnginnerani. Qanoq origineqarpa taamatut suleriuseqartarnerit? Tassa taamatut suleriuseqannginnitsinni innuttaasut paasiniaaffigisimavagut, atuartuutillit paasiniaaffigisimavagut, taakkullu piumasaqaatigisimavaat taamatut nanoqartartillugu piniaqqusaannginnerinik sapinngisamik ullaakkut atuartut atuariartortinnagit illoqarfik kaajallanneqartassasoq misissorlugu nanoqarnissaanik. Tassa oqartoqarsinnaavoq illit nakkutilliisutut sulininni initoorujussuuvoq nakkutiginnittarnerit. Tassa suu, taamatut oqaatigilluinnarlugu. Tassa ukioq manna apriilip aallartilaaginnarpoq nannut 35 pisassaritinneqartut tamakkereerput. Tamakkeraangatalu tassa ullaakkut nakkutiginninneq aallartittarpoq. Kisianni ukiuunerani, uppernarsarnerani, sikuunerani annertunerusumik ajornartorsiutaaneq ajorpoq nannut sinaavaniinnerusaramik. Taamaammat qaqutigoortarpoq nannut qanillattortarniartarneq illoqarfimmut. Taamatut nalaassisoqartillugu arlaatigut sillimaniarnermik aalajangersimasumik peqarpisi? Tassa atortoqarpugut. Ukiuunerani, uppernarsarnerani snescooterit atortarpagut taavalu aasaanerani ATV atorlugit illoqarfik angalaarfigisarparput. Taavalu aamma ullaakkut angalaaginnarata ualikkut unnukkullu ingammik nanoqarsimatillugu unnukkut angalaartarpugut aamma illoqarfik kaajallattarpagut sila taarsinnginnerani. Taava una apeqqutigilaarusullugu WWF-imit ilaatigut oqaatigineqarpoq assiliiviit nannunik ilisarinnissinnaasut ilaatigut atorluarneqarsinnaasut. Illit tassunga tunngatillugu qanoq isumaqarpit? Tassa WWF akuleruttarneratigut assut ilaatigut atortut tungaatigut iluaqutigisaqarput taakku pissaqartittarmatigut. Nalunngiinnarpara aamma ukiut sisamat matuma siornatigut assiliivinnik eqqaavitta eqqaani ikkussuigaluartut. Taamanikkut teknikkikkut attaveqaatikkullu assigiinngissutigut ajornartorsiuteqarneq pissutigalugu taanna maangaannarnikuuvoq. Neriunaqaarlu atortut pitsanngornerani massakkut aamma taanna ikkussuinissaq kingumut eqqartoqqilerumaaraat, qujanassaqaaq. Misigisimavit piaartumik taakkua aaqqinneqartariaqartut? Tassa nalunngiinnarparput ingammik aasaanerani ukiassakkullu imaannanngoraangat nannut naamaarlutik eqqaavimmut assut qanimanartoqartartut amerlanertigullu eqqaavimmi aamma naammattuuisarta ullaakkut angalaaraangatta. Qujanassagiloqaat taamatut ikkussuuppata. Innuttaqatitit massakkut isiginnaaq qanoq kaammattorsinnaavigit pingaartumik nannut takussaatillugit? Tassa sapinngisamik Facebookikkut Ittoqqortoormiit quppersagaani aamma pisariaqaraangat nalunaarutigisarparput nanoqartut eqqatsinni mianersoqqullugit aamma taamatut pisoqaraangat pikkoriffigilernikuuarput ukiuni kingullerni immitsinnut isumaqatigiittarluta aammalu taamatut pisoqaraangat politiit isumaqatiginikuuakka aamma periarfissaqaraangamik sukkulluunniit illoqarfik kaajallalaartassagaat aamma taanna nanoqarfiusartut nanut qaqiffigisartagaat misissortassagaat aamma taanna maluginiarpara politiit soqutigisorujussuullugu ilaaffigigaat. Ja. Tassa nalunngilara Ittoqqortoormiini piniarnermut nakkutilliisut sulisuusutit kisianni aamma ilissi nunagisarsi nanoqartuaannartarmat qanoq oqartussanut politikerinullu naggataatigut kaammattuerusussinnaavit? Tassa inatsisit taamaasillugu taamaattuaannartussaavoq. Taanna aamma allanngortikkuminaappoq. Kisianni kaammattuissaguma aamma maani piniartut ilaatigut oqaloqatigilaartarakkit isumasiorlugit qanoq iliorutta ajunnginnerpaamik aniuiffigisinnaavarput taanna ajornartorsiut. Nalinginnaasumik oktoberip aallaqqaataani nannut piniaqqusaaqqilertarput. Soorlu nalunngikkipput ukiup aallartilaaginnartoq marsimi aprilimilu pisasarititaasut maani nungoreertarlutik. Taamaattumik piniartut aamma kaammattortarsimavakka immikkut tallimannilluunniit qinnuteqaqqullugit. Tassa pisassiissutit ilaqqillugit. Aap, tassa oktoberip aallaqqaataani nannut piniaqqusaaqqilerangata qinnuteqaqqullugit. Aamma nalunnginnatsigu oktoberimi taarserleraangat nannut aamma taamanikkut kaalersimallutik illoqarfiup tungaanut assut qanimanartoqartarmata takussaanerusarlutik. Ja, tassa neriussuugut atortorissaarutit taakkua eqqartukkatit aamma arlaatigut sanarfeqqinneqarumaartut. Erling Madsen, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujan, ilissilu. Ja, tassa Kujataani Ittoqqortoormiinit pisut eqqarsaatigalugu tusareerparput ilaa qanoq killiffik ilungersunarpoq ilaa. Ittoqqortoormiini nakkutilliisoq akulikitsumik nakkutilliivoq, taavalu aamma Kujataani illoqarfimmi nannut ilaa sikorsuaqarnerata nalaani apuuttarlutik. Ilissi eqqarsaatit suut eqqarsaatigiimmerpisigit, Nikkulaas siullermik illit? Siullermik una taamatut killittoqannginneranili mianersoqqusineq uagut ingerlattareerparput. Aamma aatsaat pilinngilaq taanna ajornartorsiut. Sakkortusiartuaartoruna nannut amerliartornera Karl Kristian oqarneratigut killilersuinerup kingunerisaanik sukkasoorujussuarmik amerliartorput. Ilaatigut oqartoqartaraluarpoq Canadamut ikaartoqartartoq aammalu nalunaaqutsersuineq malillugu taamaappoq. Kisianniuna aamma soorlu namminneq kisitsinermi takusinnaanngereerpaat kisitsisit qanoq annertutiginersut imaluunniit amerlatiginersut. Taamaattumik massakkut pissanganartoq sioranartorlu uaniippoq. Qaqugu kina taamatut pisarineqassua. Nanoruna piniartoq silassorilluinnaqqinnaartoq. Aammalu qamasinnaavoq piffissami sivisuumiluunniit malussarsimaguni pisassani tassaniittoq. Taamaattumik inunnut saatinneqarluni taamatut pisoqalissappat toqqissisimananngittuaannarpoq massakkut. Soorlu oqarlanga aasaaneraniluunniit toqqissilluni eqqissilluni pilinissaq tupermiilluni mianernartorujussuanngorsoq suna tamaat najuleramikku. Karl Kristian, illimmi Kujataani Ittoqqortoormiinilu uku nalaattakkat takoreerlugit eqqarsaatit suuppat? Tassa isumaqarpunga sikorsuaqarneriinnaat taanna tunngavigissallugu naammanngitsoq. Sikorsuaqartuaannarpoq ukiut tamaasa. Taamaammat inuiaqatigiit ilisimaneqalersimasuni tunngaveqarnissatsinnut immitsinnut uppereqatigiinnissarput kalaallit taanna pingaaruteqarpoq. Ila sikorsuaqarnerat malitsigisaanik nannut kujavartarnerat aammalu Kujataani apuuttarnerat amerlatsikkiartornera tunngavia ilisimasagut oqaluttuunneqartarnagullu malillugit tunngaveqarpoq amerlavallaalernermik. Tassa avannaani Issittumi uumasuugami. Taavani amerlatsikkiartuinnarsimagukku avannarpasinnerusumik tikikkuminaatsumik najugaqarneq taanna atatiinnassagaluarpaa qularnanngilaq. Aamma sikuusarnera ila annikilliartortoq oqarpunga siuliani. Kisianni amerlatsikkiartuinnarnerani nerisassarsiortut sineriammi Kujataaniinnaanngilaq, aamma aasamani Nuup eqqaanilu kitaani nalinginnaalerput ila inuit angallaffiini, tammaarsimarfiini, aasarsiorfiini. Taamaammat isumaqarpunga periutsit ullumikkut innersuunneqaqattaartut ilaatigut kalaaleqatitsinnik kiinaliinnarlutik siunniaqatigiiffiit avataaneersut kalaaleqatigiinnik oqaluttuarniarsarisut ila inooqatitut qanittut pissusilersornissamik ilitsersuiniarnerillu. Taakku illuatungerluinnaanik uagut perorsarneqarnerput imaqarpoq. Nanoq qaasittuugami kaattoq imaannaanngilaq, aamma kamassimasoq imaannaanngilaq. Taamaammat taama isikkunissimatillugit nannut suneqarsinnaanatillu inoqarfinnut annguttartut ajoraluartumik immaqa ungasippallaanngitsutut oqartoqarneratigut inuiaqatitta arlaanni pisaqartalissapput. Pissutigalugu qaasittuugami kisianni aamma kamassimasoq kaattullu pissusaa allarluinnaasarpoq, aamma allarluinnaasarput ilaat nannut takuinnarlugit sumorsuaq qimaasarpoq tassa nuivartuissuugamik. Kisianni apuuttartut suneqartarnatik apuutsittaaginnaratik ikaliartuinnavinnerissat malittissaat sioranarput. Kisianni isumaqarpunga taanna ornitarput. Inatsisaanngilaq. Inatsillu ataani nalunaarutikka eqqissisimatitsinni Naalakkersuisut atuutitaat tunngaviuvoq. Taamaammat Naalakkersuisut inuiaqatiminnik tusaaniarunik allannguinissaminnik pisinnaatitaaffeqarput ajornanngitsumik. Kisianni uggornaqaaq ippassaq uanga aamma malinnaalaaramami atuakkakka malillugit suli naalakkersuinikkut nikeriartoqarusunngitsoq isikkoqarpoq, Inatsisartut ajunngitsumik illersuutatillu nannut apuuttut qanoq pineqartarnissaat atoraluarpaa, kisianni naalakkersuisuutitaa siumanngippata ajornarpasippoq. Uggornaq. Nikkulaat, tassa ilaasortarpassuaqarassi, arlaatigut piniartut ilissinnut attaveqartarmata qanoq anngussisoqartarpa? Tassa anngussuiuaannarput. Una kattuffiup aaqqissuussaanera eqqarsaatigalugu piniarneq pillugu siunnersuisoqatigeeqarami aamma. Aammalu sumi susoqaraangat ilaasortagut ingerlaannaq anngussuisarput. Taamaammat oqarnitsitut killiffiit imaannaanngitsorujussuuvoq aamma sioranarpoq. Uani unguinikkut allatullu pissusilersorneq eqqarsaatigalugu tassaaginnarpoq ajornartorsiummik allamut nuussineq. Allat ajornartorsiutigissaqqaarpaat. Taamaammat ajornartinnagu pisarineqarnissaat pilertortumik pisariaqarluinnarpoq nanoq takkut inoqarfinnut qanillattortoq. Ima amerlatigilersimapput allaat sumiffinni nerisareqatigiinneq innarlerneqarluni. Aamma ajornartorsiut taanna nuinnarniinngilaq. Sakkortuallaamik killilersuinerup kinguneriuaannarpaa nerisareqatigiinnerup innarlernera. Taanna killilersuiniaannarluni killilersuineq. Inuiaqatigiinni killiffigivarput imaannaanngitsoq. Allanik taamatut pisoqaraangat killilersuiffigineqartut taarsiiffigineqartarput. Uagut inuutissarsiutigivarput aamma manna una inoqarunnanngikkaluarpoq piniartoqarsimanngippat. Taakkua ataqqillugit inuuniarneranni tapersersugassat massakkut ajornartorsiortinneqarput, Issittup sikuusarnerata kinguariartornera piniakkanik sakkortuumik killilersuinerup suut tamarmik ajornartorsiummik tassani pilersitsipput. Kiisa tassunga killippugut massakkut nannut ajornartorsiutaalersut. Soorlu oqartoqaraluartoq. Piniagaapput pilerinartorsuit ataqqinartut. Massakkut ajornartorsiutinnguupput ima amerlatigilernertik pissutigalugu. Tassa assersuutigisinnaavarput aamma illit massakkut KNAPK-mi siulittaasuuvutit. Piniartuullutillu aalisartuuvutit aamma. Massakkut nunamut pisuttuassagaanni pisuttuartoqartarpoq ungasinngaatsiartumut. Qanoq illit taava sillimaniarneq eqqarsaatigalugu Qanoq eqqarsaatit suuppat, sillimaniarneq eqqarsaatigalugu nunaliartartut allallu eqqarsaatigalugit? Taanna soorlu nammineq oqariartoreerpoq nannut qanillattortut ima amerlatigisut aamma qaqugukkut sumiinnissaa nalunartorujuuvoq ukua nooriallaqqissorujussuit uku aamma nannut. Taamaattumik uanga qangali ilaquttannut piumasaqaatigisarpara tusarnaaruserlutik nunami inoqanngitsumik angalasassanngitsut. Taamaattumik ima massakkut pisariaqartigilerporluunniit sakkoqarnissaq pingaaruteqalerporluunniit imminut illersorniarluni. Soorlu oqareertugut nanoruna piniartup imaannaanngitsoq. Arriitsuaqqamik ingerlarusaartut isigisarparput. Kisianni sukkasoorujorujussuarmik periaaseqarsinnaavoq. Eqqartuineq nangeqqissuarput, ilanngutassiami takoqqaalaassuugut. Tassa nannut peqatigalugit inuuneqassagutta amerlanerusunik pisassiinissaq aqqutissaanngitsoq WWF Kalaallit Nunaat isumaqarpoq. Nannut aallaaneqartassapput aamma pisassiissutit amerlisariaqarput. Kommune Kujallermi borgmesterimit Stine Egedemit savaatillit peqatigiiffianniit KNAPK-miit taama isumaqarput. WWF-ili aperigaanni isuma allarluinnaavoq. Uagut isumaqarpugut ilisimasaqarneq pilersaarusiornerlu. Taakkua tunngavigalugit aaqqissuussisoqarsinnaasoq. Pisassiissutit imminermini aaqqiissutaasutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Pisassiissutit kisimi sakkussatut atorlugit ajornartorsiutinik allanik pilersitsisinnaagamik. Malene Lyngilli pisassiissutit amerlineqarnissaannik kissaateqartut paasilluarsinnaavai. Soorunalimi paasilluarsinnaavara taamatut isumaqarmata aamma ernumarrammata taanna tupinnartuunngilaq. Malene Lyngip WWF-imiit Alaskami Canadamilu suleqatitik eqqartueqatigillattaasarpaat. Sumiiffiillu ilaanni sarfalersukkanik ungalulersuisoqartartoq silassorissuusiarlu atorlugu nakkutilliinerit Alaskami misiligarneqartareersimasut Malene Lyngip oqaatigaa. Aamma aaqqissuussisoqarsinnaavoq soorlu artificial intelligence atorlugu nannummik ilisariinnissinnaasumik digitaliusumik soorlu assiliivimmik ikkussilluni taavalu nanoq takuneqarpat imaluunniit assilineqarpat SMS-imik nassiussisoqarsinnaasoq soorlu ukua Ittoqqortoormiini upalungaarsimasuutitagut nalunaarfigalugit taakkulu aallarlutik qimaatikkiartorlugu nanoq. Nannut qanillattukulanerat piaartumik aaqqiivigineqartariaqarlunilu nannut kisinneqartariaqartut Inatsisartut piniarnermut ataatsimiititaliaanni siulittaasoq Kristian Jeremiassen KNAGL-imut oqarpoq. Siulittaasoq aamma isumaqarpoq kisitsinissamik pisassiissutit amerlineqarnissaanik aningaasanillu immikkoortitsinissaq naalakkersuinikkut isummerfigineqartariaqarlunilu kisitsinissaq utaqqineqartariaqanngitsoq. Piniarnermut naalakkersuisoq Kim Kielsen peqataatinniarsimagaluarparput angalammalli iluatsinngilarput. Maani aallakaatitsivimmi pulaartorput ataatsimi aamma ilaqqippoq Amalia Jessen, tassa piniarnermut aalisarnermullu naalakkersuisoqarfimmeersoq, tamassa. Tassa killiffissiulaassagutta nannut ukua siuliani ilanngutassiani takusatsinni aamma Kujataani Nuullu eqqaani Tunumilu nannut takussaasut takusaqarfigereerpagut. Takussaalerulernerat namminersorluta oqartussaninngaanniit immikkut maluginiarneqarpa? Ilaana. Nalunaaruteqartartut amerlinikuupput Kitaaniit tassa Tunumiit. Soorunami taakkua maluginiarsimavagut. Innuttaasuninngaanniinnanngitsoq kisianni aamma politiiniit, politiinut saaffiginnittut politiit uagutsinnut ingerlateqqittarpaat. Taava tassa taakkua soorunami qisuariarfigisarpagut. Assersuutigalugu ilaatigut taaneqarpoq sikorsuaqarnera pissutigalugu takussaajartornerulersimasut. Taannartaa arlaatigut ilissi suliffissinni qanoq alaatsinaattarpisiuk, qanoq malinnaasarpisi, suleriuseqarpisi? Ja, Suleriuseqarpugut, qangalili aallartinnikuuagut ilitsersuutit soorlu nannunik naammattoorsinermi malittarisassanik. Maleqqissaanngikkaluarlugit kisianni pissutsinut naleqqussakkanik iliuuseqartoqarsinnaavoq. Taakkua kingullermik 2020-mi nutarsarneqarput. Taavalu aamma tusagassiorfitsigut nalunaaruteqartarpugut, paasissutissanik agguaassisarpugut kommuninut. Kiisalu aamma suliniutitta ilagivaat signalpistolimik taasartagaat, taakkua Tunumut nassiussinnikuuvugut misilittagaqarfigilluarpaallu. Qimaasaarutit taavalu aamma nalunaarut kingulleq 2023 marsimi akuersissutigineqarpoq. Tassanilu malittarisassat erseqqissaateqarfiginikuuagut nannut naammattoorsinermi inoqarfiit iluanni avataanilu erseqqissaateqarfigalugit, kriminallov pinerlitsisaalinermut aamma inatsit tassunga talluigami. Tassani allaqqasoqarami inuk imminut illersorniarluni toqutsisinnaasoq nannumik. Nannumik allaqqasoqanngikkaluarpoq kisianni imminut illersorniarluni toqutsisinnaavoq. Taanna uagutsinnut akuersissummik peqqaarnatik iliuuseqarfigisinnaavaat. Soorlu matu eqqaaniippat imaluunniit iserniarsarippat. Soorunami eqqaanullu pisimappat toqunneqarsinnaavoq. Makkua inoqarfinnukartut qanilliartortut takugaanni soorunami qimaasaarneqarsinnaapput. Imaluunniit qimaasaarigaluarlutik sunngippata aamma taanna toqutsisinnaaneq atuuppoq. Ukua ukiuni kingullerni ajornartorsiutaaleriartornerat malunnarpoq aamma soorlu KNAPK savaatillillu kissaatigivaat sapinngisamik nannuttassat amerlineqartariaqartut. Arlaatigut taanna eqqarsaatigalugu taamatut kissaateqartoqassappat qanoq iliortoqarsinnaava tassami? Naalakkersuisut kisimik nannuttassanik aalajangiissapput allannguisoqassappallu taakkulu aamma allannguillutik. Allaffissornermut uagut taamaasiorsinnaanngilagut. Soorlu qinnuteqartoqarpat, uagut pisussaavugut Naalakkersuisunut imaluunniit Naalakkersuisunut ilaasortamut, ima apuussissalluta inassuteqarluta naamik imaluunniit aappamik. Taava tassani isiginiarneqartarpoq soorunami nunanut allanut isumaqatigiissutit, biologit inassuteqaataat, piniartut atuisullu ilisimasaannik naleqquttunik peqarutta aamma tamakku atortarpagut. Ja. Tassa pisariaqavissumik nannuttoqarsimatillugu taava pisassiissutillu nungoreersimappata, pisariaqavissumik nannuttoqarsimappat taava qanoq iliortoqartarpa, neqaa suneqartarpa? Neqaa piffimmi agguaanneqartarpoq, kisianni aamma imatut ippoq. Pisassat nungussimanngippat inuussutissarsiutilu piniarnermut allagartalimmut periarfissiissutigineqartarpoq pisareqqullugu, taava pisartamaat pisarpaa. Kisianni nungussimappata toqunneqarpallu neqaa innuttaasunut paaqqinnittarfinnut agguaanneqartarpoq. Taavalu unioqqutitsinikkut pisaasimappat soorunami politiit oqaluuteriarlugit, ima asiusoqannginnerussammat, amia, soorlu kalaallisuuliornermut ilinniarfimmut imaluunniit Ittoqqortoormiunut pisimappat atuarfinnut Tasiilamiluunniit, atuarfinni ilinniutissatut tunniunneqartarpoq. Ilaanni tigusinnaanngivittarpagut. Soorlu Sermersuarmi pisoqarnikuuvoq. Soorunami nassitsisinnaanngillat. Taava taakkua Sermersuarmut assaanneqartarput imaluunniit ikuallanneqartarput. Tassa pisumiit pisumut assigiinngisitaarsinnaapput, iliuuserineqartartut. Tassa Pinngortitaleriffimmeersut ilinniarartuupput aamma eqqaavaa tassa nujaqq tamakkerlugu imaat. Misissuiffigineqarnikuunngilaq, nannullu qanoq amerlatigeqqissaarnersoq ilisimaneqaratik. Kisitsinissaq taanna politikerinik aalajangiunneqassappat suliaq qanoq taava aallartisarneqassappat? Tassami kisitsinermut tunngasut apeqqutit Pinngortitaleriffiup siulittaasuisalu imaat aalajangerniartarpaat. Taava tassani aningaasaliisoqarsimappat soorunami pilersaarutigissavaat. Imaat taakku akissuteqaruni ajunnginneruvoq kisianni malittarinikuullugit imaappoq. Kingullertigut ukiorparpissuarni avataaneersunik aningaasanik pissarsisarput kisitsinissamut. Pilersaarusiortarpaa Tunut assersuutigalugu 2014-imi atortussaminnik piareersaapput. Taavalu 2016-imi uunarpoq aatsaat kisitsineq ingerlatilerlugu. Isorartugami taavalu aamma tassami attaveqarpianngitsumiikkamik taamaattumik pilersaarusioqqissaarlugit ingerlassimavaat. Tassalu nalunaarut suli tigunngilarput, utaqqivarput Tunumut tunngasut tamaat. Taavalu Tunup kujasinnerusortaani paasineqarpoq nanoqatigiit immikkooqqissaartut paasineqarsimasut tassami DNA-kkut ila immaqa piniartut takananittartullu nalussanngilaat allaassuteqarsinnaasut. Kisianni una nunap assingani nunatta Tunumi kujasinnerusumi immikkooqqissaaqqasut taakkua DNA-kkut misissuinikkut paasivaat immikkooruteqartut. Imalu ilai Canadaminngaanniit Naamik, Canadaminngaanneersuunngillat. Kisimiipput namminneq. Okay. Aa, DNA-kkut malugisaat. Taava aamma ilisimatinneqarpugut sikorsuaq. Taanna nunatta kujataanut uiaattartoq. Tassaasoq avasinnerusoq. Taakkulu nanoqatigiit aatsaannguaq taasama najuugaat ilaanni ukioq arlerlugu sikua peerneq ajortoq tassanilu inuulluarlutik inuusut. Kisianni ilisimasaat annikippallaarluni. Suli. Taamaattumik Tunumut tunngasut utaqqivagut. Neriuppugut ukiaq manna tigusinnaassallugit taavalu pisarnitsitut tusarniutit allallu ingerlassapput. Kitaa pillugu 2014-imi aallartittumik kisitsisoqarpoq. Taavalu nalunaarutit 2016-imi tiguvagut. Taavalu aamma piniarnissamut periusissat assigiinngitsut suliarineqarlutik. Taakkulu 17-imi tiguvagut, taavalu 18-imi nunatta nunagullu akornanni suleqatigiissitami Kane Berthelsenip taavalu Baffin Bugtip imartaanni nanoqatigiit pillugit isumaqatigiissut malillugu ataatsimiittoqarpoq 18-imi. Taavalu nannuttassat tassani kisitsereernerup kingorna arfinilinni qulingiluanik ilaneqarput. Amerlanerusinnaagaluarput nunagormiut nannunniassaapajaarnikuullutik tassani Grise Fjord imartaani nunataanilu. Imaat tallimat pivaat ukiut arfinilikkaarlugit tallimakkaarlugit pisaqartarsimallutik ataasiinnarmik. Imaat oqaluttuarisaasumik piniartarnertik attanniaannarlugu. Taannartaa eqqartoraluarparput taamani isumaqatiginniutigalugu kisianni tassa tallimat taakkua namminitsiumivaat taavalu uagutsinnut qulingiluat. Assersuutigalugu nannuttassiissutit tamakkerneqarsimanngippat ukiup tullianut nannuttassiissutit taakku nuunneqartarput ilaa. Tassa ima oqartoqarsinnaavoq ukiuni arlaqalersunni nannuttassiissut taama amerlatigiuaannartut nunatsinni. Tassami taanna kisitsineq kingulleq, kitaani, Baffinbugtimi Kent Basinimilu pisoq. Akisungaarmat, aamma Tunumi akisungaarmat, ima biologit eqqartugassat ilagivaat kisitsineq ataaseq ukiunut 15-20-nut atorneqarsinnaasoq. Taavalu piffissap ilaa qarasaasiaq atorlugu naatsorsueqqissoqarsinnaasoq. Taannartaa soorunami eqqartorneqarsinnaavoq naammannersoq. Pissutsit ilaa allanngorarami silaannaap allanngorarnera, sikullu allanngorarneri tamakkua sukkasoorujussuarmik massakkut ingerlanneqartutut oqaatigineqartut aamma eqqarsaatigalugit, imaassinnaavoq ukiut qulit 15-it naammanngitsut. Tassa pilersaarusiareqqissaarlugit pisaraat nalunngilara aamma sulilluarpoq piniartunik suleqateqarlutik ingerlattarpaat, aamma una Tunumi pisoq taamatut pisimavoq. Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit isumaqarpisi nannut takussaanerulernerannut illoqarfinnukartartut eqqarsaatigalugit sikorsuit pissutaasut? Tassami pissutsit immaqa arlalissuupput, kisianni ukioq manna ingammik sikorsuit februarimili Kujataani takkuttut pissutigalugit naammattuukkat amerlanerupput. Taavalu toquttariaqakkat taassagukkit. Ja. 7-minngaanniit allattortalerpagut taavalu 20-miit 24-mut, soorlu 20-mi tallimat. 21-mi 0, 22-mi pingasut, 23-mi marluk, ukioq mannalu sapaatip akunnera kingulleq ilanngullugu qulingiluat. Taavalu 2007-miit 24-mut 93 toquttariaqarsimapput. Assa. Aap. Nikerartiterput, taava oqassaguma amerlanerpaarpaat 2015-imi pisimapput, taavalu qulit 2012 8-milu. Ja. Tassa nikeraqaat aamma takussat, qimaatitat imaluunniit soorlu ukioq manna saaffiginnissutit 15-it tungaanoorput uagutsinnut apuussimasut. Amerlanerusinnaapput, tamarmik nalunaaruteqarneq ajuramik. Tassa takussutissat ilanngilerpaat toqutsisoqartariaqartarsimasut nannunik. WWF-ip ilaatigut oqaatigivaa ungaluukkat innaallagialersukkat taavalu aamma assiliiviit nannunik ilisariinnissinnaasut, nannumik ilisariinnissinnaasut takugaanni mobilimut SMS-erutigalugit soorlu taakku aamma periarfissaasinnaasut. KNAPK-mi ilissi taanna qanoq igivisiuk? Isumaqarpunga soorunami iluaqutissartaqarsinnaavoq. Isumaqarpunga nunarput aallaavigalugu sulineq ingerlanneqartariaqartoq. Ajornartorsiullu massakkut tikitarput eqqarsaatigalugu utaqqineqarsinnaanngilaq inunnik pisaqartoqarnissaa nannunik. Uani oqaatigilaarlara Tunup kujasissortaani oqaatigineqartoq immikkuullarissut DNA eqqarsaatigalugu. Ilumut immikkuullarissimapput inuulluarlutik inuusimaguni tassani nannut. Kisianni ukua qanoq nerisassaqarluarlutik tassani ummavigisimagaat inuit allaagami nannut allaallutik. Killiffipput imaannaanngilaq aamma imatut oqartoqarnera ilisimasaqassusia aallaavigalugu pinaveersaartitsisoqarsinnaasoq. Isumaqarpunga taanna WWF oqaatigisaa aamma illuanut utertinneqartariaqartoq. Nannut pisassanik takuguniuk ilisimasaqarluarnera, ilisimasaqarluannginneraluunniit aallaavigalugu nimigiunnanngilaa. Taamaattumik ila nunarput akisoorujussuusoq taanna tamatta ilisimavarput. Kisianni una pissutsit nunatsinni aallaavigalugu sulisoqarpat kisitsinissaq utaqqinagu iliuuseqartoqartariaqartoq. Soorlu Amalia nammineerluni aamma oqaatigigaa akisussaaffiup naalakkersuisuniippoq. Naalakkersuisut iliuuseqanngippata atorfilittat suliarisinnaanngilaat. Taamaattumik piaartumik naalakkersuisut iliuuseqartariaqarput ajutoortoqarnissaa tulliit utaqqinagu. Karl Kristian, qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga saqqummiunneqartoq aallaavigalugu piniartutut ilaatigut aamma nalaatalertuaripput. Ilisimatuussutsikkut suliaqarnermi oqartuinnaq aallaavigalugu paasisat saqqummertarnerit silitigisaannik suli eqqissimatitsinermi aallaaviit immikkoortiterlugit sakkortunerusut piniartunut atuutsinneqarnera nalinginnaaleriartorpoq. Taanna imaannaanngitsorujuuvoq piniartutut inuutissarsiorluni, uku uumasoqatigiit allaapput, uku allaapput. Taassuma ilisimasat saqqummersinneqaraat nalunaarutitigut immikkut aaqqissorneqalertarami. Taava nunatsinni piniartuunerput ataasiugaluartoq immikkootaarluta aqunneqarluta, soorlu siorna nalunaarut nutarterneqarmat aamma piniartarnerinnut tunngasut sumiiffimmi pisaqarsinnaanermut aamma ilanngutatta sukateqqinneqarpoq, eqqissimatissineri suli qaavatigut sukarinermik ilaa. Uffalu akerliani immaqa oqarnittut ilisimasat peqassutsimillu oqariartuutit amerliartorneranni oqariartuutit taakku tigussaanerusumik atorneqartuuppata oqartussaasullu piniartullu akornanni paasisaqatigiinnerussagaluartut. Massakkut isumaqarpunga taanna pinnani suli ungasilliartornermut aqqutissat ilisimatuussutsikkut suliat kisimik suliaat atorneqartut nalunaarusiortarneri ingerlassappata taanna ernumanarpoq. Kisianni isumaqarpunga oqarnittut politikerit noqasupput aamma ippassaq atuarpugut KNR apersuisimanerani, kisianni Naalakkersuisut taakku utaqqisuugut neriuppunga aamma tusaaniarlutik iliuuseqarsinnaasasut. Inuit najukkatsinni Issittoq uumasui najugartut ila ataqqinartorsuugaluarpoq taanna oqarnittut, kisianni ataqqinaataa nungutoriarparput sumi tamaani sarsakkataasutut ungoorlugu, allaat piniartut umiatsiaanni arsaarneqarsinnaasut siumut nalunaarutigisaarlugit, soorlu Kujataani nannut qanillineqarpallaarlutik ernumatinneqarsimappata piniutinik arsaarinninnermik, ila killiffik isumaqarpunga tassani inuiaqatigiittut naammassinnaanngikkippat uagutsinnut naleqqussarnissaq tulliusariaqarpoq. Amalia, naggataatigut apeqqutigilaarusuppara, imaattoq. Nannut pillugu arlaannik paasissutissanik namminersorlutik oqartussani siammarterisarpisi? Soorlu maleruagassat, pisassiit uku nunguppata imatut pisoqarpat, ulorianartorsiortitsisoqarpat nannuttoqarsinnaavoq. Arlaatigut paasissutissanik siammarterineq ingerlanneqarpa? Tassa tusagassiorfiit aqqutigisinnaassagut aqqutigisarpagut, tusagassiorfitsigut nalunaaruteqartarpugut, saaffiginnittut nassittarpagut, taavalu aamma namminersornerullu oqartussat quppersagaanni taakku aaneqarsinnaapput. Paasissutissat assigiinngitsut, soorlu ukua ilitsersuutitut aaneqarsinnaasut. Tassa taanna pisoqaraangat soorunami aamma annerulertarpoq. Piffissaq qanillissutut iikkaangat aamma kommuninut nassiussuisarpugut kajumissaarlugit nivinngaavinnut nivinngaqqullugu. Taavalu aamma immikkut iliuuseqarnikuuvugut, telefoneqarpoq, vagttelefoneqarpoq. Tassunga sianeraanni taava ikiorneqarsinnaapput arlaatigut. Suleqateqakkajuppugut piniartunik, kommunefogedinik, imaluunniit arlaat imminnut neqeroorutigisut suleqatigiinnissamut. Uagut allaffimmi issiaannarluta pinaajorpugut kisianni imaat suleqatissarsiortarpugut politiinik, kommunefogedinik allanillu. Ja, malunnartorujussuuvoq nannut oqaluuserissallugit suli oqaluuserineqarluarsinnaasut galuartut. Naluara Amalia allamik arlaannik ilassutissaqarnersutit. Taanna apeqqutigineqartoq qaqugukkut nannut pisaqqusaassanngillat, nalunaarut siornarnisaq aallaavigalugu tassa Qaanaamiit Nanortalik ilanngullugu, juulip aallaqqaataani aggustip ilanngullugu eqqissisimatitaapput. Taava Tasiilami Illoqqortoormiunilu aggustip aallaqqaataani septembarip naanissaata tungaanut. Kiisalu taanna aatsaannguaq taasara Tunup kujasinnerusortaanertoq, nanoqatigiit immikkut eqqissisimatinneqarput misissuinerit naammannginnami suli. Tikikkuminaappasillutillu. Taavalu aamma piaqqat suli anaanaminni miluttut, tassa taakkua eqqissisimatitaapput aamma. Kisianni soorlu anaanaq piaralik qanillattorpat, eqqissisimatit taama soorunami qimaasaarneqarsinnaapput. Kisianni tassani aamma kriminallov immikkut allatut ajornartumik iliuuseqarnissamut periarfissaa taanna atorneqarsinnaavoq ingerlaannaq. Tassa ulorianartorsiornermi. Apereqqaarnata. Aa. Ja. Aa. Suu. Taavalu aamma oqaatigineqaraluarpoq siornaat nannut piarallit eqqissisimatitaat kisianni ukiut 20-nngulerput taava immaqaluunniit ikinnerpaamik, 1994 piffissaarullunga misissunnginnakku kisianni tassa ukiut ikinnerpaamik 20 piarallit eqqissisimatitaanikuupput. Ja. Ja, tassa isiginnaartunut aamma erseqqissaatigisinnaavarput piniarnermut aalisarnermullu naalakkersuisoq angalammat iluatsissimanngilarput, tassa Messengerikkut peqataatissamaraluaratsigu. Kisianni qujanarujussuaq nannut paasivarput ilaa suli eqqartorneqassasoq. Taavalu aamma politikkikkut iliuuseqartoqarnissaa taanna killiffiorpasippoq. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi, massakkut sammisamut allamut saassaagut. Timersornerup silarsuaani naggasiuteqassaagut, assammik arsarnermi arnat inuusuttut U18-inik taaneqartartut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni kalaallit arnat aggustip qaammataani peqataapput. Taanna pisoq maanna takusaqarfigissavarput. Assammik arsarnermi arnat inersimasut siorna nunarsuarmi pissartanngorniunneranni Kalaallit Norgemi illoqarfimmi Stavangerimi peqataanaat persuarsiutaaleruttortoq Caribbeami qeqertamit Puerto Ricomit qujasaasoqarpoq. Ivana Holm! Ivana Holm! Kalaallinngooq arnat inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunnissaannik Kinami pisussami kalaallit inuusuttut angupput. Utaqqiloorsimasarlu aggustip qeqqani Kinami pivoq. Unamminerni aallarniutaasuni nunat assammik arsarnermi siuarsimalluartut soorlu pissartanngorniunnermi sølvinnattut Danmark unammivaat, Spania pissartanngortoq. Unamminerillu aallarniutaasut pereermata inissinniunnernut qaffasinnernut ingerlaqqinngitsut unammineranni Presidents Cupimi kalaallit unammeqataapput. Unamminerit ilaanni kalaallit siuaqqasaraluarlutik taamaattoq ajugaanatik peqataasunit 32-usunit normu 32-tut inissipput. Unamminerup ilarujussuani siuaqqaneq misigisaraluarpaat. Taamaattoq unammersuarnerni angisuuni unammisarsimanikkut misilittakkatigut tunuliaqutaasut unamminerit naammassineranni apeqqutaaqataasarput. Nunat taama amerlatigisut unammersuarneranni peqataaneq arsarfimmiinnaanngitsoq malugineqarpoq. Kalaallit Nunaanneersunik naapitaqarsimanngisaannartut nunarsuup illuaniit unammiartortut alutorneqarluarmata kalaallit unammisartut inuppassuarnit alutorsaatigineqarlutik nunarput nittarsaalluarpaat. Ja, erseqqissaatigilaassavarput ilanngutassiami assingi aalasunik takutitsisinnaannginnatta streaming atorlugu aallakaatitsisarfik Viaplay naalagaaffeqatigiinnermi assinik aalasunik kisimi takutitsisinnaatitaammat. Illeq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.